a piazza, mì! Oh, Catarì, cosa t'hè? Pare chì tù t'hai u diavulu addossu, sai? Oh, curaghju, chì hè stu focu! Ùn vi pigliate in quiddu locu! In quiddu locu? Oh, chì vergogna, parlà cusì! Spiegati megliu, cioè, venimu à pusà, oh, cosa ci hè? Cosa ci hè? Ci hè un mortu, eh? Allora, cosa ci hè? Sì. Aghju fattu curnutu me maritu! Oh, curnutu to maritu! Oh, chì dannu, tantu peccatu! Oh. Cacciaci qualcosa, eh? Ùn aghju u tomatinu, aiò! Ùn hai u tomatinu? È ma chì curnutu to maritu? Avà sò una donna di poca gloria, o Catarì, avà! È u focu di l'infernu chì t'aspetta! U focu di l'infernu! Ah nò, sgiò curà, feti qualcosa pà mè, eh! Allora, mi si tocca da rifletta, pà ùn fatti falà in infernu. Oh. Oh, scema di mè, aghju persu a me anima! Ah, sapete, sò peghju chè Maricucciu Alà! Aspetta, aspetta. Avà, o Catarì, pà paratti di l'infernu, ci vole à dà rimediu. O sgiò curà, faraghju tuttu ciò chì vo vulete, ma fate qualcosa, tuttu. Tuttu? Oimè! O Diu, aiutami! Ùn mi lascià intrappulà! Oimè! O sgiò curà! Oh, ma papà! Hè turnatu! Nò, ma sì, oh, sò quasi peghju di prima! Via, eh! Dighjà, dighjà! Ti stà cusì d'un colpu peghju cum'è mè, dighjà! Avà, o Catarì, ma cacciati stu peccatu! Ci vole à pagà! Catarì! Pagaraghju, pagaraghju, tuttu, eh! Ah, allora, sì tù voli essa assolta, pronti via, à dispostu. Allora, stamatina. Aiò. Primu, o sgiò curà. Nò, micca què, eh. Primu, prigheti pà mè, ma prigheti bè, eh, attenzione. Dopu, deti ancu una messa. È po accindi sti candeli girendu ma dapartuttu in a ghjesgia. È po, pà Catarì, pudeti fà ancu una prucissiò, aiò! Iè, ma, o sgiò curà, quandu m'hà sdiguttatu st'affare? Iè, ma o sgiò curà, è ti dà un prezzu. Ùn ti la dicu un prezzu, ma sì scema. Avà, Catarina, hà cacciatu u demoniu, ci hà prigatu Sant'Antoniu, è tandu ch'hà prigatu Sant'Antoniu, mi purtarè pomi è oliu è fasgioli, sì tù poi. Ora prò, eh! Hà prigatu San Crispinu. È bè, ti tocca à pagà u vinu. Ora prò, eh! Avà chì ci pensu, pà a candela à Sant'Anna, di l'agnelli, dammi a lana. Cosa? Cosa? A lana. Ma cosa, a lana? Ti dò un'altra punta. Aiò. Ah, ora prò, eh! È po, pà l'orazione à u beatu San Biagiu, mi purtarè u pane è u casgiu. Ora prò, eh! Oh, pà fatti turnà pulita è cristiana, ci hà prigatu San Cassianu, ma mi pare chì u prezzu hè pagatu, s'ùn mi sbagliu, è à bon fattu. Ah, ma mi russi! Ora prò, eh, ma mi basta cusì! Aspetta, aspetta, aspetta. Avà chì ci pensu. Ti tocca à vince u to paradisu. È tandu po, pà u to paradisu, bastarà solu à pagà l'agnellu è u risu, basta cusì, hè fatta. Oimè, ma sgiò curà! M'eti cunfissata o assassinata? Sò ruinata! Aiò, a prossima volta, vi dicu, andaraghju à fà una buccata di pani! Megliu saria stata à fà una buccata di pani. Figliola cara, i piccati, sai, si paganu cari. Ah, altru chì si paganu caru! Ma ùn avia mancu una pagliocca, aiò! O Catarì, megliu d'intrà in paradisu senza una pagliocca, o faccia cum'è a nocca, aiò Catarì, o Signore, ora pro nobis, ora pro nobis. Ora pro nobis! Ora pro nobis! Ora pro nobis! Ma incù voi, ora paga chì ti dicu! Chì ti dicu? Ma senti à mè, o Catarì, tù mi voli mandà à spassu? Cumbatti solu cù Satana! Tè, tò corni! Da parte di a squadra di i Tarucconi di u Teatru Nustrali, in i persunaghji di Catarina, di poca gloria, Pasquale Paoletti, Zitelli, Musancà. Di Petru Squarcini! Zitellu di u Borgu è scrittore!